No miks peaks päästeauto päise päeva ajal Tallinna magala rajoonis ringi ukerdama? Aga sellepärast, et siin on rohkem autosid kui parkimiskohti ja kui päästjatel tõesti tuleb väljakutse siia, siis nad oma masinaga kahjuks läbi ei pääse. Ja mis te arvate sellest, et päästjad sõidavad niimoodi kohale panevad flyereid? Mis ma peaksin sest arvama? Kuhu te tahate parkida siin selles mõttes? No mina ei tea, eks kuidagi korteriühistu peab probleemi. See maja parkib siia, see maja, kolmas maja. Teil on kõikide inimeste telefoninumber olemas. Palun helista, ma tulen ja parkin ümber. Õhtul ei ole siin mitte kuhugi parkida. Teie aktsioon, et näidata, et oi, kõik on nii halvasti parkitud. Jaa, te tulge öösel siia. Vot siis on see, kus tõesti on, kui tuleb tulekahju, siis ma ütlen, et tõesti, siit ei pääse läbi. Aga see ei ole ka enne inimeste süü. See on ikka väga läbimõtlematu, seda ehitakse uusi majasid juurde, aga parkimiskohti ei ole piisavalt. Meie käisime päästjatega kaasas kell 11 hommikul just selleks, et vaadata, kas hommikul on olukord parem. Praegusel puhul tuletõrje auto kõikide trepikodade juurde ei pääse. Sellest tulenevalt võib tekkida ajalisi viivitusi, mis päästetava jaoks võib olla ka traagiliste tagajärgedega. No aga mis te siis, kui te tõesti reaalselt väljakutsele sõidate, teete, kui te läbi ei mahu? Kui meil ongi paratamatu, mitte mingil viisil läbi ei mahu, autosid teisaldama ei hakka, see oleks liiga suur ajakulu. Selle asemel me jätame auto kaugemale, reageerime siis meestega jalgsi, tõmbame voolikult pikemad välja, üritame siis võimalikult kiiresti jõuda abivajani. Vahel võib olukord Tallinna magalates olla nii hull eriti õhtuti ja öösel, et ei säästeta parkijate masinat ega enda omagi. See on sinine värv, mis siin on selle vao sisse kraapinud ja see ulatub siia taha välja, mis on olnud ka tekkinud täiesti sündmusel, kus päästeti kaks elu. Valikas me mõlgime natuke autot või päästame elusid, siis me alati teeme selle valiku, et me päästame elusid. Et eeskätt me püüame, et inimesed ise nagu mõtleksid sellele või mõistaksid meie muret. Ja võib-olla tõesti, et otsiksid ka endale koha pisut kaugemal, et see paar sammu rohkem astuda. Päästjad mõistavad ka seda, et vahel pole 100 meetrit kaugemalgi võimalik parkida. Lahendusi saame otsida vaid üheskoos.